ya kawan. Selama nggak camping nih, kita mau cari tempat nih, ngelak, ngonggor nih kawan. Yuk, kita masih jalan lagi kawan. Nemu tempat yang rata ini. Sini nih, kita bikin tenda di sini kawan. Sudah lumayan gelap ini, jalannya lumayan tadi. Tenda di sini.
gerimis kawan-kawan. Ini padahal musim kemarau ini, tapi alhamdulillah hujan. Gerimis, baru gerimis. Kalau nggak pasang flashlight padahal. Tapi alhamdulillah udah sudah siap. dengan siap menghadapi hujan. Mister Heru ini, Kayak Mister Kontras. memasaknya kok priwe. Medang dulu. Oh, medang dulu ya. Tapi brosket nek tepung bros kayak di cimol ya. Mantap. Yo yo rasan bisa kumpul dadi kae apa? Udah cilok apa? Cireng. Kayak mutanku ngono. Monggo kawan makan dulu lah. Ada. Oh iya. Kata sunnah Rasul, saya dikasih sama teman minum dulu. Belum makan. Ini udah kaget nih Mas. Kaget yang jeroan aja, maksudnya pencernaan aja. Sekarang kau nggak pernah jalan ya kan? Ya apa pun kamu loro-loro sampai. Mana kata? Lah, jangan. Kata kayak kue. Sampai loro-loro. Sudah 8 menit kita mau tutup lagi sebentar. Ajak makan ya. Sidik baik. Panas ya? Orang lumayan panas. Hidupku sepain dirimu. Manges gua. Tunggu tato pikir. 2 bulan gue manges. Iya panas. Panas. Aku malah rada adem. Rotinya dibuang kan. Rotinya dibuang rotinya. Tawa-tawa. Pokoknya. Makan malamnya pakai roti. Ditumi mas, siji-siji mas. Grup naik kan ya. Oh iya nih. Ini rotinya kayak ini. Merah ungu ya. Mix. Oh, di mix ya. Roti mix kayak. Kopi dinamiknya ya. Aku ini roti ya. Sing urung kae teh sing urung yang kadang lagi penasaran gawene kepriwe iki lho. Teh mix ya. Hah? Sama. Ya mulane kan ingin gawe penasaran. Masa ya? Nah, teh wedang teh di mix. Ana urung ana kangen kopi mix, roti. Ini hijau. Alhamdulillah.
Yang satu kayaknya lagi udah siap kepengen kawan. Apa? Dia nunggunya Iya, ini hijau kan? apa ya? Hijau. Ijo lomboknya apa ijo godongnya? Itu loh. Hijau royo-royo. Sing goreng Mas Gondres. Mantap. Nyamuk. Ano sabi nga, ano stop eh. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Tutup, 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 tutup. Bahaya. Meledak mbok yang di bawah Mas. Meledak. Bentar lagi. Nyemplung maning ya Mas. Untuk menu hari ini apa kawan? Mie, Ayam goyang. terus Pakai mie lalapan sambal. Ini sambalnya maknyus. Sambalnya. khas Purwokerto ya. Sama tahu pacem. Itu bukan tahu bacem Mas. Bukan. Tahu goreng sama apa? Teri-teri apa gesek kae. Ayo. Terus yo makan. Mantap makan. Hari Buan temenan tenang. Enak loh ini. Mana ini? Mari makan kawan. Tonton butuh ora? Oke. Nikmat ini dia. Cuci banyak. Menang. Dulu kan ana lawu. Di sana lah tenang bae itu dinding Tapi tahunya kosong. Sok. Iya, itu tahunya. Ya doyan tahu ya. Tentang kepilih. Ini nanti ngosongnya Banyak kurang orang. kurang aja. Apa kurang toko? Emang tadi ya. Jadi pasang. Aku langsung penting dia. Oh belum. Sampai nyekap gue. Yang rumah. Di kampung ya. Mau ngekoya sampai mau gawa yang yakin orang rantang sudah. Ayo kita pokok di pokok. Ya kalau pesek baik. Insya Allah udah saya.
Masih itu juga kafe. Masih juga kafe. Masih wadah. Nah. Hari kita tidur kawan. Udah malam kawan. Udah kenyang ini jadi ngantuk. Suci lelah banget. Hampir banget ya. Yakin semua. Biasanya kalau hari sok-sokan. Tendane kuwi lho ya. Wong loro ki. Wong telu lah. Pas tok tapi niki kan wong papat ya. Tajine kurang siji. Langkah selimut. Ini kulit. Selimut ngono mengene. Terus terus biasanya. Biasa. Biasa mah. Berarti kan sama dengan sama bojone ya. Kenapa? Pada sama bojone itu ya. Kok bisa? Kenapa sih? Liriknya karo bojone kepriwe? Ketika ditinggal 10 minggu, 14 minggu priwe? Ya berarti kan lagi umroh.